Iyo. Cik daging. Belum nenek tu, belum. Ah, nenek tu. Nenek-nenek tu lah keriput kakinyo, jadi belum keriput. Oh, keriput, oi. Tuo, 60. Aduh, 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 aduh. Dik, sakit, Dik. 63. Hebat. Ampun. Inilah dak gampang si Adik ni. Nyakit itulah. Nyakit itulah ya. Iyo. Dak kate yang idak jerit diurutnyo. Aku dak keluar-keluar semenjak corona ini. Rumah nilah. Jadi tukang sayur nilah aku. Aku pikir kemana? Apa kena corona dia ni sakit? Iya. Ini keluar uap, campak ini. Alhamdulillah. Mang Mael. Itu mandinyo tuh daun sambiloto direbus. Itu kemarin. Mandian itu kan boleh mandi dulu itu. Kemarin tuh belerang, Bu, aku, Bu. Belerang dia. Belerang, Bu, mandi ke belerang. Ih, dia tuh minum. Oh, mandi tuh. Termasuk, bukan mandi kan termasuk. Pahit. Tutup bukan napas. Bu, karena ini juga kan. Baunya belewak, anu, belerang. Iya, belerang. Bau, tapi agak saro nyari apotek. Baunya tuh aku tak tahan hidung, tak tahan napas. Ben aku tuh bau cebur, baru pakai baju bersih. Sambiloto tuh lah direbus buat main anu, mandian. Belerang tuh, saro nyari belerang. Iya. Belerang. Pas juga belerang, Bu. Kau ngomong, kau nyakit. Tapi tu pelan tu lah ya, jingok dia. Nah. Kejingokannyo, Bu, pelan, eh. Hah? Kejingokannyo cak pelan itu. Cuman wong pada mengkik galo. Oi, sakit tuh. Kami lagi dak tahan. Ngapa kau rekam ya? Kenangan. Kami dak katek video ibu ya. Oh, idak, masuk YouTube bae. Katek video ibu. Katek kami. Kalau apa kenangan kan baca kan. Nah, kamu ni yang dak ada ngurut dak kesini. Barang kemarin tunggu-tunggu, mano jaku. Tuan mau sini gitu. Ada, sini kayak malam. Katek dah. Lebaran haji nak sini tuh, Bu. Ih, dak tahu kemarin ni, dak kesini. Iya, tahun kemarin. Tahun dulunya yang Iya. Enggak ketupat itu kamu. Sini. Sudah tidak lagi sini. Iya. Yang mana? Oh, kita di Sungsang, ya. Lebaran haji di sini ya. Ndak tahu, idak nian kayaknya. Itu kan, itu pasien aja numpuk-numpuk mak itu. Lah 2 tahun ini dak kesini dak. Iya. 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 Ngajak anak lagi tuh, bawa mobil juga dak? Oh iya, eh. Yang dari si Loli itu kamu tuh. Banyak anak rombongan. Iya, dari ngurut si Loli. Kamu baru punya mobil itu. Iya, nah, iya, bener, tahun itu. Masih ingat aku jalan tua ni. Iya. Boleh lah ikutan ibu. Kita yang muda kalah. Kalah. Bukan aku tuh. Iya, eh. Lamo sudah. Yo, bapak bela 2 tahun dak ngurut. Iya, bener. Iya, ya. Itu bukan lebaran kita ke sini tuh. Bapak sih nggak manggil aku lagi. Ngomong nian. Bukan gak galak. Sakit tidak tahan. Tahan sakit, apa? Tak tahan. Yang pertama bae, nah, benar. Sakit katanya. Ya, aku lah sudah dapat mantu, Bang.